Snăn, lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng, găp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Dega News. Msĕ snăn. Snăn, ti hruê leh êgao, msĕ si ñu ka sui ôh. Jing mâo tlâo hruê hŏng anei, dua tlâo hruê hŏng anei. Snăn drei ƀuh hlăm hruê 14, hlăm hruê 15, hlăm hruê 16. Msĕ snăn găp djuê êpul ah. Ti krah ala dap kngư jih jang drei, jing ti anôk snăn ti krĭng Dak Lak. Si ngă, knŭk kna Yuăn klin ngă, snăn ñu dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana Dega drei. Kkuh mpŭ kơ Aê Diê, msĕ snăn. Si ngă ñu lač, ñu lač phung đăo msĕ si đăng Krist, ti krah ƀuôn Êa Khĭt, ti krah ƀuôn Čuê, leh anăn ti krah ƀuôn Êju, ti krah ƀuôn Dhă, ti krah msĕ si ƀuôn Drao, Čư̆ Nĕ, leh ti krah ƀuôn Čuôr Knia, lu boh ƀuôn kăn đa đa, msĕ snăn găp djuê êpul. Si ngă ñu lač. Đăo anei lĕ, đăo kơ FULRO, đăo đòi ly khai ñu lač. Ênguôt snăk găp djuê êpul ah. Snăn si ngă, ñu nao dơ̆ng mơ̆ng hruê 14, hlŏng truh kơ hruê 15, hruê 16. Si ngă ñu nao hruê 15, ñu nao jing ñu čiăng Yuăn lač che mắt thiên hạ. Ñu čiăng msĕ si kbŭt čar gŭm lač ñu nao krih êa drao, nao dọn dẹp vệ sinh ti krah ƀuôn Čuê, ti krah ƀuôn Êa Khĭt, leh lu ƀuôn kăn đa đa. Ƀiădah kơ jih klei anăn snăn ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei. Ñu nao msĕ si ti krah ƀuôn Êa Khĭt, krah ƀuôn Čuê digơ̆ mâo bul rup. Êmuh ñu, êkei dŏ Dulê leh Đăng Đình Đại, si ngă. Ñu lač hmei hriê, hmei thâo ñu lač, diih jing phung đăo kơ FULRO ñu lač. Ih ƀuh yơh. Đăo đòi ly khai ñu lač. Ñu amâo lač ôh drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ênguôt snăk găp djuê êpul. Ƀiădah hlăm jih klei anăn si ngă drei ƀuh drei thâo. Hlăm atŭt 18, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam tuôm ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm klei đăo êngiê. Ƀu djŏ mrâo anei ôh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1992, ñu tuôm kĭ hră hŏng kbŭt čar gŭm klei êngiê klei đăo. Amâo mâo kăm khă sa čô mnuih, amâodah lu mnuih, amâodah sa boh lăn čar. Leh anôk anăn, kăn guôn msĕ si mục sư, amâodah chấp sự, mâo lu msĕ si bộ máy, hệ thống, mă bruă kơ sang Aê Diê rei. Snăn, êngiê ya klei čiăng đăo, amâo mâo guôn mục sư ôh. Điểm nhóm anăn, msĕ snăn. Ƀiădah si ngă knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă. Tơdah ih đăo kkuh mpŭ kơ Aê Diê, si ngă ñu čiăng, mâo hră msĕ si hră cho phép dơ̆ng mơ̆ng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Dưi brei điểm nhóm, dưi brei kkuh mpŭ leh mâo mục sư, mâo chấp sự, snăn kơh ñu brei. Msĕ snăn. Drei ƀuh djŏ mơh hĕ hŏng hdră bhiăn kbŭt čar gŭm amâo djŏ ôh. Snăn jing klei đăo anăn, klei đăo jing amâo mâo mdê ôh đăo kơ Cộng sản Bắc Việt, găp djuê êpul ah, đăo kơ Cộng sản miền Nam Việt Nam. Snăn kơ jih klei ngă klei đăo anăn, ya dŏ mâo hlăm sang Aê Diê, grăp mlan, grăp hruê, grăp thŭn, jing cung cấp kơ tổng lãnh, dŏ lãnh hội, tổng liên hội miền Nam Việt Nam, prăk mâo anăn. Jing nao đru msĕ si rông ba, čiêm ba, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, ơ găp djuê êpul. Snăn kâo ƀuh, ti anăp ală kâo, kâo tuôm nao kƀĭn ti sang Aê Diê Phước An, cây số 38 sang Aê Diê msĕ si Yuăn tinăn, đăo Tin Lành. Si ngă, sa čô hmei rĭng prăk huă, sa hruê jing 70.000. Bi dŏ prăk rĭng tơdah ih huă tơtač, amâo mâo tuôm dŭm anăn ôh. Snăn 70.000 sa blư̆ huă. Snăn jing sa ban huă lĕ jing truh kơ 10 čô. Snăn ñu truh kơ 700 prăk huă găp djuê êpul ah. Leh anăn si ngă tơdah ih dôk sa hruê, tơdah ih dôk dua hruê, si ngă jing 140 prăk huă. Snăn kơ jih klei anăn, hlăm 50 ban, hdŭm ñu jing. Msĕ si arăng đám cưới anăn. Grăp mlan sa mlan dua blư̆ nao. Snăn bi ƀuh ti krah sang Aê Diê. Jing ti anôk pô dôk, msĕ si ti Mdrak, ƀiădah anôk mkăn đa đa. Hlăm sang Aê Diê anăn mâo msĕ si ñu pia. Sa čô nao ñu đỡ ƀiă prăk, truh kơ triệu jih. Tơdah dua čô hŏng tlâo čô, pă čô, sĭt nik ñu lê lu yơh. Truh kơ 2 triệu, 3 triệu, 4 triệu. Ƀiădah prăk anăn jing lê. Nao tuč klei tŭ dưn amâo mâo ôh găp djuê êpul ah. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn. Snăn yơh kơ klei đăo anei. Si ngă, drei đăo jing đăo kkuh mpŭ kơ Yuăn, đăo kkuh mpŭ kơ Cộng sản dŏ Bắc Việt. Jih jang dŏ drei mâo. Kơ sang Aê Diê drei, drei amâo kŏ mjing ôh. nao tuh brei kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Leh anăn si ngă Yuăn klin Việt Nam lač kơ drei, đăo kơ FULRO, đăo kơ msĕ si ly khai độc lập, ênguôt snăk kơ mnuih pula. Msĕ si kâo lač ƀuôn ti dlông knuih. Boh nik nak ñu ăl ñu krêñ ñu ngêñ anak Đêga čư̆ čhiăng drei yơh. Si ngă, msĕ si ti ƀuôn Êa Khĭt anei. Ñu rŭt răm khăm khă msĕ si mục sư Y Bhô Y Ban tinăn. Êlâo leh anăn êdei ñu lŏ mă ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu ur msĕ si ti krah ƀuôn Čuê, ti krah ƀuôn Êa Khĭt. Snăn diih kâo, drei tuôm ƀuh, drei tuôm thâo, drei tuôm hmư̆ leh. Ƀiădah tơdah klei đăo, si ngă, hlei pô đăo kơ Aê Diê, hlei pô kkuh mpŭ Aê Diê, si ngă knŭk kna Yuăn klin lač. FULRO, ly khai ñu lač. Anăn yơh, ñu mplĕ klei anăn ñu čiăng mă krư̆. Ƀiădah si ngă jih jang klei anăn diih tuôm ƀuh mơh hĕ. Mrâo anei, đơ phung kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Msĕ si dŭm boh sang kâo lač knuih. Ƀuôn Êa Khĭt, ƀuôn Čuê, ƀuôn Kŏ Mleo. Leh anăn msĕ si ƀuôn Êju, ƀuôn Čuôr Knia, ƀuôn Dhiă, leh anăn msĕ si ƀuôn Drao čư̆ anei, lu boh ƀuôn mkăn đa đa. Ñu tuôm mă mơh, pap mñai ñu ka jhŏng mă ôh. Msĕ si ñu lač kơ mục sư Y Bhô Y Ban, mra mă, ƀiădah drei ƀuh diih kâo, si ngă thŭn 2001 ñu mă, leh thŭn 2004, thŭn 2008, leh mrâo anei, phung ñu mă. Ñu amâo mâo ur msĕ snăn ôh găp ni jih pul. Anei ñu pia, msĕ si Yuăn lač rung cây nhát khỉ, ñu rêu rao đầu làng cuối xóm, ñu hù dọa tinh thần phung anak Đêga čư̆ čhiăng drei, đăo kơ Krist. Đăo hŏng klei klă sĭt, đăo kơ klei ñu čiăng, klei kpă ênô, klei jăk mơak, ñu ăl snăk. Snăn, ñu hù dọa anăn ñu čiăng bi huĭ djuê ana drei, đăm lŏ đăo kơ Aê Diê ôh. Si dŏ ñu čiăng đăo, đăo kơ msĕ si Tin Lành miền Nam Việt Nam. Đăo kơ msĕ si Yuăn klin, msĕ si kâo lač knuih. Ya dŏ ih mâo, ih cung cấp kơ Tổng Liên Hội Yuăn miền Nam, amâodah miền Bắc. Snăn ñu čiăng, bi sang Aê Diê drei ăt dôk snăn, amâo mâo đĭ, amâo mâo kyar, amâo mâo msĕ si ñu pia. Đĭ gŏ mŏ ih dê leh. Snăn dleh snăk, knap snăk, ênguôt snăk găp ni jih pul. Snăn, bi klei anăn jing ñu tuôm ƀuăn leh arăng. Bi tơdah ñu mă, jing drei ƀuh sĭt nik amâo mâo găl ôh. Yua ya ngă, jing klei êngiê klei đăo ñu tuôm kĭ hră mơar leh. Ƀiădah ñu lač ñu mă, sĭt nik diih kâo tơdah ñu mă kâo tuôm hưn thâo, kâo tuôm lač leh. Kơ jih klei anăn, amâo mâo sui ôh. Tơdah sui êdi ñu mă, jing kjuh hruê arăng srăng nao truh ti anôk diih. Tơdah djăl êdi jing msĕ si sa dua hruê. Sui êdi sa hruê kăm, djăl êdi dua hruê. Snăn kơh jih klei anăn. Diih đăm huĭ ôh. Anăn ñu pia, knŭk kna Yuăn klin. Yuăn lač rung cây nhát khỉ. Jih klei anăn, dŏ anôk sang Aê Diê diñu ngă jhat. Anôk djăp anôk msĕ si ƀuôn kâo lač knuih. Hmei thâo leh. Hmei srăng hưn pô mâo klei dưi, msĕ si kbŭt čar gŭm. Brei ktuê dlăng kơ djuê ana anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Dôk ti ala dap kngư đăo kơ Aê Diê. Ya ngă, čiăng kơ arăng thâo, leh hlei pô ñu mă, čiăng kơ arăng thâo, hlei pô ñu ngă jhat. Leh ya klei soh gơ̆, msĕ snăn. Bi ñu lač êngiê, ƀiădah anei yơh ƀuh hdră knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, amâo mâo êngiê ôh găp ni jih pul. Snăn jih klei anăn, msĕ si drei ƀuh klei Aê Diê lač. Aê Diê jing msĕ knur, anăn yơh. Anak mnuih phung jhat ƀai jing jơ̆ng. Ƀiădah knhal tuč ñu čiăng čưng msĕ knur, jing čưng Aê Diê, lui ñu lông čưng lah, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang diih kâo drei sa ai mđrăm mbĭt, amâo mâo huĭ kơ ñu ôh, kyua ya ngă, drei amâo tuôm đăo ñu pia, bi mdjiê Yuăn ôh, drei amâo tuôm đăo, drei amâo mâo djŏ FULRO ôh, drei amâo tuôm đăo djŏ đòi ly khai ôh, drei tui duah klei kpă ênô, klei jăk mơak, klei gŭm guôp luă gŭ đŭk gưt, ƀiădah Yuăn dôk tui bi mdjiê, Yuăn dôk tui ngă jhat, Yuăn dôk tui plah mă lăn ala djuê drei, dŏ anăn drei amâo ư ôh. Snăn diih kâo. Ñu pia hlei pô đăo Aê Diê, si ngă Aê Diê lač. Aê Diê lač kơ phung đăo Aê Diê, sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŏng čư̆ amâo dưi hgăm. Phung đăo Aê Diê jing phung klei mngač, anak klei mngač jing anak yang hruê, anak doh jăk. Phung đăo Aê Diê jing hra kơ lăn ala. Tơdah hra amâo mâo lŏ msĭn ôh, arăng tuh ñu ti lăn, leh arăng juă hŏng jơ̆ng. Ƀiădah jih klei anăn brei phung drei ƀăt msĕ si hra anăn. Leh phung drei jing ñu pia čô anak Aê Diê. Ƀiădah drei thâo Aê Diê lač, tơdah diih jing găp hŏng kâo, diih jing roh hŏng lăn ala. Tơdah diih jing roh hŏng lăn ala jing ñu pia găp hŏng Aê Diê. Snăn jih klei anăn amâo mâo lŏ mdê ôh klei Aê Diê blŭ. Snăn lăn ala ñu amâo jum drei ôh. Yua ya ngă drei jing čô anak Aê Diê, drei jing dĭng buăl Aê Diê. Snăn Aê Diê ñu guôm, ñu ŭp, snăn hlăm hdruôm hră Klei Mmuñ Hđăp kdrêč 1 êlan 6 si ñu lač. Phung ƀai ñu srăng rai tuč, ƀiădah Aê Diê dŏng tlaih guôm ŭp phung ñu pia phung êlan phung kpă ñu srăng mâo klei dưi. Msĕ snăn, snăn yơh drei hruê anei. Drei đăm huĭ kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ôh. Yua ya ngă ñu dôk bi rai djuê ana Đêga, ñu dôk bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm hlŏng kơ anei. Ƀiădah bi phŭn dô ñu hgăm, bi ară anei drei ƀuh yơh. Jih jang klei ngă. Snăn msĕ si mrâo anei, hlei pô, snăn kâo tuôm ƀuh lu blư̆, tuôm mñăk lu blư̆, jing Y-Thim Ƀuôn Yă. Pap mñai, ƀâo nao anăn yang tâo. Ñu tlŏ, ñu bi mdjiê. Mnuih knhâo mbruă drei ñu mdjiê, bi mdjiê. Mnuih plă ple, mnuih ƀuôn ple ñu dôk mưč. Snăn knŭk kna Yuăn klin drông ba drei amâo mâo jăk ôh găp anei jih pul ah. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjih mdei, kâo bi mni lač jăk ti lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Dega News, knŏng dŭm anăn. Ok.